Halo, assalamualaikum. Pak Jogja kan udah cantik-cantik dan Alisa udah jadi-jadi ini gimana? Alisa semuanya gitu. Cantik-cantik ya. Halo. Cantik banget sih. Cantik kayak Derjit ya. Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Yaya Julita channel. Hari ini aku bakal bikin review produk yang paling ditunggu-tunggu, yang lagi hits banget, yaitu adalah Magic Palette Evian X ini Fendi. Siapa sih yang nggak tahu kan? Sekarang lagi banyak banget influencer yang ngeluarin face palette kayak Minuetnya Cinderella sama Vina Gracia, terus juga The Needs-nya Tasya Farasya, terus ada juga Andy Feng kemarin sama Mizu. Aku nggak begitu hafal sih, tapi rasanya banyak yang ngeluarin face palette, dan ini salah satu yang harganya paling terjangkau. Kayak harganya itu cuman 199.000 dan cukup banyak produk di dalamnya. So langsung aja kita review. By the way, aku nanti bakal pakai brush set ini dari Make Up For You. Pokoknya satu set ini bakal kita pakai untuk make up hari ini. Jadi luarannya itu gini, kayak mukanya Mbak Fendi megang brush, terus pakai kacamata, tulisannya Magic pakai tanda seru Evian X ini Fendi. Terus juga di belakangnya ada banyak banget keterangan. Ada Instagram, Facebook, YouTube, terus juga ini apa satu lagi, websitenya, terus juga ada ingredientsnya, produknya dari PT apa, terus juga ada expire-nya Oktober 2021 dan isinya itu 22,9 gram netonya. Cara bukanya di sini kayak ada buat nariknya gitu. Tuh gampang banget. Kita buka. Lah, jadilah ini Mbak Fendi yang sebelahnya udah di make up, It's Magic, dan yang sebelahnya lagi belum di make up. Kita taruh dulu. Terus kita buka. Nah, ini nih yang edannya. Kelihatan tuh kan, kacanya itu bersih banget dan gede. Kalian bisa ngeliat aku dengan jelas di sini. Gede, bersih, dan emang kelihatan semuka. Terus di atasnya ada tulisan Magic, tetap dengan warna pastel peach-nya yang sama itu. Terus juga ini bisa dilihat dengan jelas ada tulisan-tulisan. Jadi kalau misalnya palette lain itu biasanya tulisannya di bawah-bawahnya sini, Mbak Fendi di bawahnya tetap ada tulisan warnanya, nama warnanya, tapi keterangannya itu ada di kertas pembatasnya gitu. Jadi untuk ini blush on orange yang super shimmering ini namanya Mantra. Keterangannya itu warnanya duochrome sebagai warna blush on shimmer yang unik dan ajaib. Terus ini Sinam, dalam bahasa khas Malang yang artinya tuh manis, warna blush on katanya soft pink, tapi menurut aku ini sama sekali nggak soft karena ini mengarah ke pink Fanta gitu kan ya. Terus juga akan mempermanis tampilan make up katanya gitu. Terus ini ada namanya Alakazam, aku rasa ini kayak press glitter gitu, press glitter yang keterangan di bawahnya itu adalah Alakazam itu Muska, Mekaleka, dan Alakazam adalah kata lain dari Abracadabra. 3 warna ini adalah sihir make up mata cantik. Jadi aku rasa ini juga bisa untuk inner corner atau tambahan eyeshadow di atasnya gitu. Terus juga ini Boys yang paling hit Simboys ini
adalah kata lain dari keren dari bahasa Malang. Warna ini berfungsi sebagai finishing touch atau highlighter. Dan setahu aku Mbak Vindi itu sangat tidak suka highlighter yang super blinding gitu. Dia cuma suka yang lebih ke subtle. Tapi kabarnya highlighter ini basah. Dan aku udah nyoba sih. Terus ini juga illusion, berasal dari kata ilusi. Ton warna ini digunakan sebagai shading dan kontur yang memberikan ilusi berbeda pada setiap wajah. Tapi setahu aku shading sama kontur itu sama nggak sih guys? Coba komen di bawah. Terus ini ada 6 warna eyeshadow. Yang 4 di sebelah kanan dan kiri ini shimmering, dan yang di tengahnya ini warnanya matte. Ini muska, ini meka-leka, ini oyih. Oyih warnanya kayak gold gitu. Dalam bahasa Malangan, warna transisi ini membuat tampilan wajah semakin oke. Berarti oyih ini warna transisinya Mbak Vindi untuk yang shimmer. Dan Dion, apa bacanya? Dayon. Ini Vindi X Avion. Oh gitu maksudnya. Kombinasi warna khas Avion dan pink favorit ini Vindi. Tapi aku kurang suka warna pink sih. Bakal kita coba ya. Terus juga ini Misteria, warna yang tak bisa diungkapkan dan misterius, maka biarlah menjadi Misteria. Jadi mungkin ini dibilang gold enggak, dibilang silver enggak, warna tembaga juga enggak. Jadi warna itu misterius guys. Terus ini juga Kipa, yang dari kata apik bahasa Malang yang berarti bagus. Warna ini intens dan dinamis. Jadi katanya warna ini intens. Dan kemarin Mbak Vindi bilang warna Kipa ini diperuntukkan orang-orang yang kulitnya kayak aku, yang cenderung ke sawo matang, dan katanya itu bakal bagus banget di kulit wajah aku. So kita buka, lihat warna dalamnya tuh kayak gini. Langsung aja kita aplikasiin ke wajah. Nah guys, sebelum aku aplikasiin ke muka, ini aku udah bikin swatchesnya. Ini blush on yang tadi namanya Mantra, ini Sinam, ini ala Kazam press glitter gitu. Ini highlighternya dan ini konturnya. Jadi menurut aku yang dua ini sangat pigmented. Press glitternya tergantung tekanan kita ngambilnya. Highlighternya super basah dan konturnya menurutku nggak terlalu pigmented tapi buildable. Mungkin kalau di kulit aku bakal bagus, nggak terlalu mentereng gitu. Dan ini 6 buah warna eyeshadownya. Ini yang pink muda, ini coklat matte, ini yang warna gold, ini warna coklat tua, ini warna Kipa tadi, ini yang warna tembaga. Aku bilang tembaga bukan gold juga bukan. Dan menurutku sih pigmentasinya so-so, nggak begitu pigmented banget dan kurang keluar warnanya menurutku. Tapi mungkin buildable, semakin kita timpa akan semakin jelas warnanya. So langsung kita aplikasiin ke muka. Kita mulai dari eyeshadow. Ini aku pakai blending brush gitu. Aku bakal ngambil warna transisi, ngambil yang matte dulu, meka-leka. Sangat powdery. Pigmentasinya lumayan tuh, keluar banget kan? Dan tuh lihat, gampang banget ngeblendnya. Dan kalau misalnya pengen lebih mentereng lagi, pasti lebih gampang lagi. Tinggal ditimpa-timpa. Tuh, lihat. Sebelah lagi. Oke, ini udah dua-duanya pakai warna transisi meka-leka. Dan kemarin Mbak Vindi, oh my god, maaf Mbak Vindi, aku salah nyebut nama. Pakai satu brush aja untuk dua mata, jadi dia kayak nggak ganti-ganti brush gitu. So kita bakal tiru. Selanjutnya, aku bakal pakai warna yang oih ini. Kita bakal coba semua warnanya. Tetap dengan brush yang sama. Kita timpa aja. Menurutku ini bagus, walaupun nggak begitu pigmented yang jedar banget gitu. Shimmeringnya kayak subtle gitu. Next kita pakai warna yang muska, yang coklat tua ini. Di ujungnya kayak untuk sudut mata gitu.
Aku pribadi seneng sih dapat warna coklat tua yang nggak begitu pigmented sekali ulas gitu, karena kalau misalnya terlalu tebal waktu sekali ulas kita bakal susah buat ngebuildnya kan, sedangkan ini gampang banget, tinggal ditambah kalau pengen lebih tua lagi. Kita pakai sebelah lagi. Udah selesai gini hasilnya. Kita bakal pakai warna lain lagi. Aku pengen cobain warna kipa. Kita pakai jari aja kali ya. Aku ambil pakai jari. Aplikasiin dari bagian tengah ke depan. Lumayan pigmentasinya. Lihat ya hasilnya tuh gini. Aku suka banget. Dan aku pengen ngasih shimmer lagi gitu di bagian tengahnya. Aku pengen nyobain semua warnanya guys. Aku pengen ngambil warna yang Dion ini. Bodo amat cocok apa enggak. Aku ambil pakai jari lagi. Duh, jarinya udah warna-warni nih. Pigmented kok, dan gak terlalu jadi ngepink yang gimana, gampang di blend lagi. Tuh, sebelah lagi. Oke, warna mataku sudah warna-warni, tapi masih bisa di blend kok, tenang aja guys. So, warna terakhir yang pengen aku coba itu warna yang Misteria. Aku bakal pakai Misteria di bawah mata. Sorry. Aku tuh paling benci kalau misalnya filming ternyata tuh ketutupan, suka nggak sadar, suka sibuk sendiri. Nggak begitu pigmented sih. Coba pakai jari kali ya. Lumayan. Kalau di sini sih kelihatan. Cuman kalau di kamera kurang ya. Udah gitu aja. Aku bakal nyelesain eye look aku dulu, terus aku bakal balik lagi. Oke guys, ini aku udah selesai eye looknya. Pakai powder alisnya The Body Shop, terus liquid eyelinernya YOU Makeup, terus pakai mascaranya Maybelline Turbo Boost itu atas bawah, satu layer aja. Dan hari ini kayaknya aku lagi nggak pengen pakai bulu mata palsu, cuman aku ngerasa kayak bagian bawahnya kurang berwarna gitu ya. Jadi kita tambah lagi, aku pengen pakai yang warna kipa. Ini si kipa. Pakai brush lain yang lebih presisi gitu. Nah gitu, jadi sedikit lebih berwarna. Oke sip, kita lanjut ke face makeup. Aku bakal kontur wajah dulu pakai brush yang miring gini. Kita ambil si Illusion ini. Dan teknik dari Mbak Vindi kemarin, semakin tinggi kita ngekontur maka semakin tirus. Langsung aku ambil, lumayan banyak nih ngambilnya. Nah aku tuh suka karena warnanya tuh nggak terlalu strong yang coklat tua gitu, dan bisa di build banget. Dan menurutku di warna kulit kayak aku cocok sih. Nggak tahu ya kalau misalnya kulit kalian itu pink undertone, terlalu putih, apa bakal tetap kayak aku? Apa justru kayak kotor gitu kelihatannya? Dan satu lagi, jangan kayak gini, tapi senyum. Jadi kalian bisa lihat garis mana yang pas untuk konturnya.
kalau kalian sambil gini susah aku ya. Itu bakal bikin makeup kalian lebih kempot gitu kelihatannya konturnya. Nah guys, ini udah selesai aku aplikasiin konturnya, udah di blend juga. Yang sebelah sini aku lanjutin ke sininya juga, karena bagian rahang aku tuh bukan timbul tapi sedikit bergelambir gitu. Jadi aku aplikasiin sedikit konturnya, terus di bagian sini supaya kelihatan lebih V. Di sini juga, cuman bagian sini tadi agak salah, harusnya aku naik sedikit, cuman ini udah terlanjur ke samping. Ya udah, kita rapihin aja. Nah, next kita lanjut ke bagian hidung. Aku mau coba bagian hidung pakai brush yang sama. Tuh, kalian bisa lihat dia tuh kelihatan tapi nggak pigmented, yang nggak karuan gitu dan nggak kelihatan jorok. Oke, urusan contouring udah selesai dan menurutku ini udah cukup. Dan pencahayaannya, aduh sorry ya guys, aku sebenarnya juga kesel sih sama pencahayaannya, tapi ya udah kita lanjut aja. Aku bakal cobain 2 blush on ini langsung di mix di pipi kanan, dan yang sebelah kiri kita timpa mulai dari yang pink dulu, baru yang ininya, yang apa tadi ini namanya mantra. Kita coba mix dulu yang sebelah kanan, ambil sedikit, powdery banget, tuh banyak, terus kita senyum. Bagus. Jadi kayak ada buletan gitu di bagian sini pipi aku. Apple of cheek. Azan kita skip dulu, nanti aku bakal balik lagi. Guys, yuk kita lanjutin sebelum makin gelap. Ini masih yang tadi, yang langsung aku mix 2 blush gitu. Kalau di kamera ini nggak begitu kelihatan yang nyentrong gitu kan ya, masih B aja. Tapi sejujurnya, aduh sorry, kalau kita lihat di cermin ini udah strong banget, banget. Kita coba sebelah kiri, kita bersihin dikit brushnya. Terus aku pengen mix. Kita ambil yang C6 dulu, dikit aja. Tuh, dikit loh aku ngambilnya, gila ini pigmentasi blush onnya. Aku sih lebih suka yang ini ya, kayak lebih, lihat deh. Terus kita coba timpa pakai yang mantra. Mantep. Mantul nggak tuh? Sekarang aku pengen lewatin di tengahnya gitu. Ini salah satu tips dari Mbak Vindi. Jadi kalau misalnya muka kalian itu bagian hidungnya paling gampang keringetan, minyakan, dan paling cepat luntur make upnya, kalian bisa nyebrangin blush on dan nanti nggak bakal kelihatan banget lunturnya. Ya walaupun tetap luntur ya. Kita coba. Jangan terlalu strong di bagian hidung. Nggak apa-apa, kayak orang flu, biar mirip Mbak Vindi. Terus kasih bagian dagunya dikit. Aku suka yang di kamera. Kalau yang di kaca udah kayak badut guys. Kita coba highlighter. Akhirnya kita akan mencoba Simbois yang kalau dipegang ini paling creamy, teksturnya basah. Ini cuma di tap gitu, udah gini. Apalagi kalau di swipe, ini bakal aku taruh di sini. Tuh dikit padahal ya. Kita coba pakai fan brush. Kita ambil yang Bois. Nah justru kalau yang Bois ini memang betul-betul basah dan sama sekali nggak powdery, nggak ada yang berjatuhan. Beda sama yang lain. Tuh dia kayak basah gitu loh. Dan menurutku ini bukan tergolong subtle.
Justru ini tuh tergolong super blinding sih, blinding banget. Tuh coba bandingin nih, tuh blinding kan? Gak mungkin aku salah kalau ini blinding. Udah, kita coba di bagian dagu. Dan khusus untuk cupid's bow, aku pakai jari aja. Wow, super blinding. Nah, kita kan udah nyobain semua nih, kecuali Alakazam. So, kita bakal cobain Alakazam di inner corner. Pakai jari kelingking seperti biasa. Nggak begitu pigmented yang hancur gitu sih. Masih bagus banget kelihatannya. Aku suka. Tuh bagus kan? Kebawahin dikit ya sama ke atasnya. Aku suka sih. Coba kita tambah boys. Kita timpa aja. Nah lo. Sisa-sisanya. Udah gini aja, ya ampun. Aku bakal pakai lip dulu, dan aku bakal pakai lipnya di luar video ini karena aku bakal bikin review terpisah untuk produk Avion. So aku bakal balik lagi kalau udah selesai. Oke guys, ini dia finish looknya. Aku make up hari ini pakai magic paletnya Mbak ini Vindi X Avion. Terus juga tadi ini aku pakai compact powdernya Avion, sama ombre lipnya juga produk Avion. Kalau kalian penasaran bisa cek video aku, ada yang tentang Avion khusus review produk Avion. Dan ini palet ini dengan harga 199.000 menurut aku worth to buy. Cuman emang mungkin palet ini bener-bener love hate banget. Kalau aku pribadi sih aku love banget, cuman mungkin beberapa orang ada yang hate juga. Karena kalau untuk dari segi kemasan gak ada masalah sama sekali. Mbak Vindi ini emang kreatifnya, aduh, nauzubillah. Terus juga ini ngasih nama aja banyak pertimbangan dan banyak penjelasannya juga. Dari cerminnya ini bisa kepake banget. Dan ini kenapa aku bilang love hate banget? Kalau dari warna konturnya, menurut aku ini bagus sih, karena konturnya itu nggak terlalu pigmented yang sekali swipe langsung coklat yang kayak kotor dan susah di build gitu. Tapi justru warna coklatnya ini bisa masuk di semua kulit menurutku, apalagi dengan pigmentasinya yang nggak begitu jeder dan sangat bisa di buildable. Dan maksudnya kalau kalian pengen lebih tebal, kalian tinggal nebelin lagi, ditambah lagi. Dan untuk warna konturnya aku kasih nilai 9 dari 10. Terus juga kalau untuk highlighternya, padahal setahu aku Mbak Vindi ini sama sekali nggak suka highlighter yang terlalu blinding. Dia suka highlighter yang kelihatannya itu lebih subtle. Tapi mungkin highlighter ini kalau kita lihat dengan mata asli, ini tuh nggak terlalu yang kayak jeder gitu. Cuman masih bisa terbilang gimana ya, menurutku pigmentasinya tuh banget ya, bagus banget dan bener-bener highlightery gitu. Tapi dia nggak shimmering, dan ini basah, teksturnya itu basah. Dan mungkin kalau kalian emang pengen tipis aja, kelihatan lebih subtle, lebih ke teknik pengaplikasiannya, mungkin lebih tipis, lebih sedikit ngambilnya. Tapi kalau pengen lebih jeder, kalian bisa tebelin terus langsung aplikasiin ke wajah, itu bakal basah banget semuka. Dan kalau untuk blush onnya, aku rasa ini bener-bener love hate banget, karena dengan warna yang tertulis soft pink tapi ternyata ini tuh bener-bener pink Fanta yang
jeder banget gitu. Aku rasa nggak semua orang akan suka warna ini karena kebanyakan di tahun ini aku lihat orang-orang itu lebih suka blush on yang warnanya kayak coral, peach gitu. Dan warna ini sih kalau di aku suka-suka aja asalkan makainya tipis dan sedikit banget, bener-bener setitik tek langsung diginiin ke muka karena bener-bener pigmentasinya parah banget. Dan yang ini aku juga suka banget karena dia bikin muka aku tuh lebih kelihatan fresh, tapi aku rasa nggak semua orang bakal suka ini. Bahkan ada beberapa orang yang benar-benar kayak ini tuh apa, buat apa gitu. Tapi aku pribadi suka-suka aja. Dan ala Kazam ini lebih ke press powder, lebih ke press glitter gitu. Dan bakal kepake juga sih di aku. Dan untuk warna eyeshadownya menurutku ini warna-warna aman pada umumnya dan bisa kepake banget walaupun pigmentasinya menurutku kurang, nggak terlalu pigmented gitu, cuman masih bisa kita build, sekali lagi masih bisa kita build, bisa ditebelin. Dan aku suka banget look aku hari ini. Semoga videonya bermanfaat, dan kalau kalian suka jangan lupa di like video ini, terus di subscribe di Yaya Julita channel, terus juga hidupin tanda loncengnya supaya kalian nggak ketinggalan tiap aku update video baru. Terus juga komen di bawah apa aja, boleh kritik, masukan, saran, atau mungkin kalian pengen aku bikin video apa berikutnya, boleh komen di bawah, aku bakal suka banget bacanya. Dan sampai ketemu lagi di video aku selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bye bye.